lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Le a ja, le a nwa, le metse, le be le betse, le sie bana e le dikgutsana, banna e le mehlolo, basadi e le bahlolohadi. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Ke diboko bosiu le motshehare re bina kodi ya malla pelo di kgitlela ho ema. Kgapha tsa rona di wela fatsheng le ommeng, boko tsa rona di wela tsebeng tse sa utlwing. Ditopo re di tlola hodimo ke tsa diretlo le dipeto. Nka lebala jwang tsa ho kgakgathwa ke bua ka yona tlhekefetso. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Hoseng ke se bonwang bosiu teng ke mehau re a qhefetsa re qhafutse ka ramatamo a madi. Bana ba bo rona ba thungwa ba nyekenywa ka dithipa tse bohale ba di shebile. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Tsatsing lena ke tsheha le yena hosane o se a ntshehile. Ba se ba mo kanyapile, ba mo hapile, ba mo retlile, ba mo ntshitse dinthontho. Mohau ba sena le o monyenyane fela etswe sello sa tsuonyana ha se hlomo le phakwe. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. O tsheha le motswalle ka jeno athe o kentse lerumo ka kobong. Ke phiri ka hara lekoko la nku hosane wa o rekisa ba o finithe ba o bolaye ho fele ka wena. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Ha o patala le mona o kopana le leoto le senang monga lona. Ha o re o a baleha o teane le sephaka se dutse sefateng. Letswalo le otle le o ranthanye o ipotse potso e reng ebe nna ke wa bokae ya tlang ho etswa tjena. Oh hohle e kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena. Hoja sera se ne se ngolwa phatleng mohlomong ho ne o ka ba betere. Empa ha jwale re a sitwa. Oh hohle re pelo di bohloko ha re a sireletseha. Le ha motho a tlile ka thuso pelo ya balabala. Tswalo le a kgwebetha ka sefubeng hoba batho ke meno masou maloma fodisa. E kaba lefatshe lena le jwang ha le le kgopo tjena.